Диндин алимар Аллагь Тааладиз виридалай пара кӀанзавайбур я ва Аллагь Тааладикай виридалай пара кичӀезвайбур я. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالىди пак тир Къуръанда лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Зумар сурадин кӀуьд лагьай аят. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Лагь, чирвал авайбурни авачирбур сад жедани? Маса аятда лагьанва: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Аллагьди, малаикри ва адалатлу алимри шагьидвалзава. Шагьидвал авунва, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагьи. Фикир це, малаикарни алимар са жергеда тунва. ГьикӀ тамаш Аллагь سبحانه وتعالىди абурун дережаяр хкажнаватӀа. Маса аятда лугьузва: يا أيها الذين آمنوا, эй иман гъанвайбур! أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ хьухь ва адан расулдиз муьтӀуьгъ хьухь ва эмир сагьибриз. Яни квекай, эмир сагьибриз квекай. Ва эгер куь, яни, гьуьжетар хьана, спор хьана ва ида са гаф, ада са гаф лугьуз хьайитӀа, Аллагь Тааладални ва адан расулдал хъша. Яни Къуръандал ва гьадисрал хъша, салафрин, сагьабийрин фагьумдал. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Эгер куьн Аллагь Тааладик ва ахиримжи йикъак инанмиш, иман гъанвайбур ятӀа. Эмир сагьибар лагьайла, алимри лугьузва, тефсирчийри, яни эмирар ва алимар диндин. Вуч лагьана? Аллагьдиз табий хьухь, муьтӀуьгъ хьухь, пайгъамбардиз ва эмир сагьибриз, алимриз. Эвелрай Абу Бакр, Умар, Усман, Али ва гьадалай кьулухъ къвезвай атайбур, гьабур гьам халифар тир, эмирар, ва гьам алимарни тир. Ва гьабурун ацукьзавай шура, яни меслят ийизвай круг, гьабурни алимар тир. Маса аятда лугьузва: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Аллагь Таалади квекай иман гъанвайбур ва илим авайбур дережаяр хкажзава. Маса аятда лугьузва: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Гьакъикъатда, яни гьакъикъи кичӀевилелди Аллагьдикай кичӀезвайбур вичин бендейрикай алимар я. Анжах алимар я. Гила гьадисар. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: وإن العلماء ورثة الأنبياء. Имам Тирмизиди риваятнава. Гьакъикъатда алимар пайгъамбаррин варисеяр я, наследникар я, яни илим кьунвай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин дин кьунвай, баян гузвай. Маса гьадисда лугьузва: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. Тирмизиди риваятнава. Алимдинни ва гьакӀан чирвал авачир мусурмандин фаркь, лугьузва, зунни ва квекай виридалай гъвечӀидан фаркь я. Фикир це, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдинни ва виридалайни дережа тӀимил авай сагьабидин фаркь хьиз я алимдинни ва гьакӀан мусурмандин. Маса гьадисда лугьузва: إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذه بحظ وافر. Гьакъикъатда пайгъамбарри чпелай кьулухъ динар, диргьем тунвай туш варисриз, яни пул, дуьнья тунвай туш, тунвайди чирвал я, илим я, ам ни къачуртӀа, еке пай къачунвайди я. Маса гьадисда лугьузва: ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا ولم يعرف قدر لعالمنا. Чакай туш а инсан, чи чӀехидаз гьуьрмет тийизвай, гъвечӀидаз регьим тийизвай ва алимрин гьахъ чин тийизвай. Маса гьадисда лугьузва: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Аллагь Таалади са инсандиз хийир гуз кӀан хьайитӀа, ам динда факъигь ийида, фагьум авайди. Яни виридалай фагьум авай алимар, яни абуруз виридалай пара хийир гана лагьай чӀал Аллагь Таалади. Маса гьадисда лугьузва: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Илимдикай къекъвез са рекьиз акъатуртӀа, шариатдин илимдикай къекъвез рекьиз акъатуртӀа, Аллагь Таалади адаз женнетдин рехъ регьятарзава. Има, яни гьар са инсанди, яни чирвал къачуз рекьиз акъатурла я, бес алим. Маса гьадисда лугьузва: гьакъикъатда Аллагь Таалади илим, яни инсанрин рикӀерай къахчузвай туш, ва илим къахчуз кӀан хьайила, алимар къахчузвайди я. Са алимни амукь тавуна, инсанар диндин чирвал къачуз кӀан хьайила, яни алимар амукьзава, амма тӀимил жезва. Яни гьа авай тӀимил алимривай хабар кьуна кӀанзава. Жагьилривай ваъ лугьузва, алимар авачиз хьайила, фена жагьилривай хабар кьазва. فسئلوا فأفتوا, ва абурни фатва гузва, жавабар гузва илим авачиз. Лугьузва: فضلوا وأضلوا, чебни чӀуру рекьелай, дуьзгуьн рекьелай алатайла, ва жамаатарни чӀуру рекьиз акъудзава. Маса гьадисда лугьузва: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله. И илим кьазвайбур гьар са поколениеда жеда. Гьар са поколениеда адалатлу инсанри кьадайди я и илим. Яни гьар поколениеда алимар акъатзавайди я. Гьар поколениеда. Ва и илим кьунвай алимарни виридалайни адалатлубур я. Маса гьадисда лугьузва: من آذى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Зи валидив ни кутад авуртӀа, ни эзият гайитӀа, за абурухъ галаз дяве тухуда. Вали лагьайла, Аллагь Тааладиз мукьвал дуст, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай бенде я, яни Аллагь Тааладикай кичӀезвай, чирвал авай, амал ийизвай алим. Абу Гьанифа ва имам Шафииди лугьузва: эгер факъигьар, алимар Аллагь Тааладин авлияяр тушиз хьайитӀа, ам дуьньядал авлия алачма. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: алимрин паталай багъишламиш тӀалабзава Аллагьдивай вири махлукъатри, гьатта гьуьле авай балугърини, цуьзрени, фикир це, гьайванрин галаз Аллагьдивай багъишламиш тӀалабзава алимрин паталай, инсанриз хийир чирзава лугьуз. Амма бязи Аллагьди беля ганвай жагьилри алимрин гуьгъуьнай рахазва. Чизвач хьи, и больной, хесте инсандиз алимар пайгъамбаррин чкадал алайди. Гьадисда лагьайвал, абур пайгъамбаррин наследникар я. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдилай кьулухъ пайгъамбарар хъжезвай туш. Амма гьабурун михьи дин гвай алимар жезвайди я. Гьи инсан чин тийиз раханватӀа абур гуьгъуьнай, тавба авурай, багъишламиш тӀалабрай Аллагьдивай, гьакъикъатда Аллагь Таала гъил къачузвай регьимлуди я. Алимриз вагьй къвезвачтӀани, яни абур пайгъамбарар хьиз хата авачиз туштӀани, хатаяр жезвайди я, хатаяр жезвайди я, яни лугьузвай гафарилай, ижтигьаддай, яни дин рахадайла, амма тегьне ийидач. Тегьне авун, ам мунафикьрин сифет я. Алимар Аллагь Тааладин изиндалди себеб хьана и дин хуьзвайбур я. Гьамиша душманри, яни ислам диндин душманри, и простой халкь гьамиша алимрикай яргъал ийиз алахъзавайди я. Алимрикай яргъал авун кумазни абур диндилай алудиз ва я чӀуру рекьиз тухуз ахпа регьят я, хипер хьиз. Гьи инсанар исятда чазни аквазва ва иллаки кьулухъни аквадайди я, алимрикай рахана, алимрикай яргъал хьана, вичи вичиз гьана агъуз, за икӀда, за акӀда лагьана фейибур вири гьелек хьанвайди я. Ва алимриз тегьне ийизвайди кьведакай сад я: я мунафикь я, яни кафир, винелай вичи мусурман яз къалурзавай, Ва яки жагьил инсан я, чирвал авачир, начагъзавай, хесте, больной инсан. Къуръанда гьикьван аятар атанвайди, муъминриз эзият гузвайбур еке азабар, тӀал авай азабар ава лагьанвайди. Лугьузва хьи, абур шад хабар це лугьузва, тӀал авай азабар ава къияматдин юкъуз. Им гьакӀа мусурмандиз эзият гайила, бес алимриз эзият гайила гьикӀ хьуй? Алимрикай рахан, намусдикай рахан. Алимри лугьузвайди, алимрин як зегьерлу я. Яни абурукай гъибет авун, абурукай рахан инсандин рикӀ рекьизвайди. Ваз аквада хьи, са арадилай гьич капӀни хъийидач ада. Ва яки бидаа ийиз, ва яки чӀуру рекьиз акъатна, ва яки хаварижрикай хьана, гьелек хьана физва, терг хьана физва. Яни алимриз тягьна авун, алимрикай рахун, яни чи диндикай рахун я. Пара хаталу я и кӀвалах. Бязи сагьабияр авай тир, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдихъ галаз дяведай хкведайла Табукда. Муъминар тир, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم патав гвай. Хкведай рекье абуру зарафатарна чирвал авай алимрикай, яни асгьабрикай, лагьана хьи, руфунар еке, яни пара незвай, ва душмандал гьалтайла, яни дяведа вирилай кичӀезвай, яни трусар, ихьтин гафар лагьайди, са сагьабидиз ван атайла, валлагьи, куьн мунафикьар лагьана. Яни идалай вилик куьн муъминар тиртӀани, яни сразу адаз лагьана хьи, куьн мунафикьар, валлагьи, за исятда фена Пайгъамбардиз хабар гуда лагьана. Фена Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз хабар гудалди, чи Пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم гьабур лагьана кӀвенкӀве хабар хьанвай. Аллагьдин патай аятар атана, лагьана хьи, куьне иман гъайидалай кьулухъ квекай кафирар хьана. Яни абуруз фена гьакӀ лагь лагьана. Чирвал авай инсанрикай зарафатар авурвиляй, яни иман гъайидалай кьулухъ кафирар хьана. Куьне Аллагь Тааладал, Аллагь Тааладикай ва адан аятрикай зарафатарзавайди я лагьана. Яни уьзуьр, оправданияр гъимир, иман гъайидалай кьулухъ квекай кафирар хьана лагьана. Яни гьакьван хаталу я алимрикай рахан. Алимрикай рахазвай инсанар Аллагь Таалади берекатсуз авуна гьелекзавайди. Вучиз лагьайтӀа куьне алатай гьадисрай, аятрай чаз чир хьана, гьадисда вуч лагьанай: зу пара кӀанзавай, зу бенде, зу вали, яни авлиярикай тир вели, адаз эзият гузвайдахъ галаз за дяве тухуда лагьанва. Яни гьи инсан, яни итикай, дидед руфуна акъатнавай гьи инсандивай Аллагь Таалади галаз дяве тухуз жезвайди. Яни Аллагь Таалади ам гьелекийида лагьай чӀал я. Ва гьи инсандиз алимар, яни Къуръан ва сунна, сагьабийрин фагьумдал рахазвай, амал ийизвай, даъват ийизвай алимар пара кӀанзавай инсан, чир хьухь, гьам хъсан инсан я. Гьа гьадакай дуст яхъ. Гьа гьам инсанда хийир авайди. Гьа гьам салафи я. Гьа гьам салафи я. Агьлу сунна вал жамаатдикай я. Гьа гьам хъсан муъмин я. Ва чир хьухь, алимар пара кӀан ийиз, абур алимар тӀварар кьурла, гьабуруз хийир дуьазва, дуьньядилай фенвайбуруз регьим тӀалабзава, гьа гьам виридалайни рикӀ саламат, акъида ва мангьаж саламат инсан я. Ва алимрикай яргъалди гьим ятӀа, алимрикай тяне ийиз, абурукай пис рахаз, чир хьухь, гьам виридалайни зарар, виридалайни шар инсан я дуьньядал. Ва адакай яргъал хьун, адакай яргъал хьун важиб я, фарз я. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладиз дакӀанзавай инсан я, ва гьадан патав гьадакай рикӀин дуст кьуназ хьуй, вунни дакӀан жезва. Ва къенин девирда, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, алимар авазва, ва яб гуз жезва интернетра, чпин патав фена, ва яки алимринни ва халкьдин арада гьабурун гафар таржума ийиз агакьарзавай инсанар авазва, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Ва чна шукур авуна кӀанзава, илим чирвал къачунал, амал авунал, мецелдани Аллагь Тааладиз тариф ийиз ва шукур ийиз и няметрал. Гъиляй акъат тийидайвал, шукур авуртӀа, амукьда, эгер шукур тавуртӀа, и нямет Аллагь Таалади къахчуна масадаз гудайди. Ваз аквада хьи, гьич хабарни авачир са хашпара, са урус, са инсан валайни хъсан диндал атана. Гьа гьакӀа къахчуна масадаз гузвайди, эгер вуна шукур тавуназ хьуй. Аллагьди чун алимар, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин варисар тир, наследникар тир, пайгъамбарар пара кӀанзавай, абуруз хийир дуьазвай, рагьмет тӀалабзавай инсанрикай авурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.